Tini Chandra bai ni makhang bothorwi thaijak bung tak hospital ni phai nong nung khna. Hingke tabok bini makhang bothorwi thaimani obo kuno ingoni bagwi thaiya, bo bwrwi hamjaknani se thaio. Bo ekjono. आप कहाँ थे ज्ञानी बाबा? Thaio. Bo ekjono bai kok saya, bo pas soi jono bai kok sago. Athini bagwi se bini ta makhang bothorwi thaika. Athini bai kiu nungya tei tabok nai di sarung chiring charang mago. Hingke ang simi si susto hingjak tai mungsa wngjakya hingke boksa nungwi. Masa khe kusum manwi pung, 150, 110 teka, 250 so. Khe kusum manwi nai jana thango. Tabok doctor ni yang bal to bujiya no bujiya. So guys, dol no toi phaijak hospital o exam paiwi. So guys, hingke bwskango tabok thangwi tongo. Peso tongo, rusung tongo, aro haising tongo. Hingke tabok chwng tak muiya rosom jakna bai thanglai tongo. तू समझा? हाँ। Ang nwng tak lum mani tak ha hamkha hamya ko saka di hospital o phaiwi. Nasi nai ya ko. Hospital phai kya bithi wathi bakhairok mano hai kya masa. Habai thangkha. Hello guys, welcome back to my new vlog. Hingke so guys, nok sai mano jani video last digi hingke se sob theke best cholio. Sam moso sagoi yokjak mani hai khe hingke di akai go paisugri ni jani video no hingke last jora khe nai lai di. Hingke so video no sajak khe like khe di, subscribe khe di, hingke di video ni start khe lai chalai sinai. So guys, dol no toi phaijak hospital o exam paiwi. Kari de. Ang nwng tak lum mani tak ha hamkha hamya ko saka di hospital o phaiwi. Nasi nai ya ko. Hospital phai kya bithi wathi bakhairok mano hai kya masa. Habai thangkha. Athe maina ang khai mask rojak bithi bakhai maya tei noi. Kaba nanggo. Guys, so borok bo naigana hai phaijak. Guys, tabuk nok nai tongdi, tabuk hospital o dol no toi phai, tabuk nai je paikhe thangnai. Ebong kha sini Dumasarani ticket counter. Ebo sakang aro ladi, er pore khe jang ta hapdi Dumasarani. Ang side te khe ejang tei hapjaknai entry gate. Er pore khe direct ejang phaikhe ejang hapjaknai. So guys, hingkai tabok hospital o thangmani ongya, hingke tabok khai doctor tongnai quarter o thangni hinwi sajago, hingke tabok thangnai sinta. He? Jano? O, ta quarter o thangnai, bwskangno quarter ibkhai Dumasarani ingo doctor ni quarter nongni mannai, bwskango ibo, bwskango no, nok siya kai. So guys, hingke bwskango tabok thangwi tongo, peso tongo, rusun tongo, aro haising tongo, hingke tabok chwng tak muiya rosom jakna bai thanglai tongo, hingke chini obi bai lumjak phung onek no, tini exam se romanya hinwi tongmani bo ose kya masa romani thangkha haina le, ose taphung exam de pharikha. Motamuti, londa londi. Motamuti mane londa londi ongkha phung kono rokom. Ibo se bele. Ebong kha Dumasarani quarter, doctor rokni doctor quarter nongni mani tabok. Obole bwskango patient rok dui jona bo. Hingkai tabok quarter ibo doctor rok. Takhai kusum mani nai jana thango. Ebole tabok doctor rokni yang bal to bujiya no bujiya. So guys, hingkai naijai paikha tabok emergency ni se mala sio, tamo hingke quarter se ma phai sio hingke ba, hingkai je ang simi se susto hingjak tai mungsa wngjakya, hingkai boksa wngwi masa khe kusum manwi pung 150, 110 teka, 250 so, hingke bokha phaiya kho, phai tongo, juda kai tongo, hingke bokha hingkai kusugo, chara khe lumjak, jotono ta Congress party jindabad jindabad wnglaijak, CPM rok, ang khai Congress maya kho, tabok khai Tipra Motha kho ang, hingkai athem bagwi. Khe tabok khai direct naso ma thangnai, hospital o thangwi emergency lajak, khe token, er pore khe thangnai, thangwi pai khe hingke lagoi jomaro bithi wathi hai mangana free jatiya rok lanai, er pore khe dugan thangnai, hingke pharmacy rogo bithi ma painai. So guys, hingke jotono hambai, ani video nai tongmani bagwi, hingke jotono hambai, bye, aro next vlog o malainai, jotok bai, je channel katal phaijak hingke subscribe khe rwbaidi.